Hindi nga rin irugi nga iba sa papagayam tilagip tinapalabas ni pagayam tayo nga vina itilawag sili. Sa kudahin nga rin surat papagayam ni Bina, kunan na dito ay Dear Manong Nemi. Naraingan mi ngagkapsat Manong Nemi iti kinaranggas ni tatang, kinaranggas na nga asawa, kinasadot na, kinamamartek na. Nagunos pala nga di ti panunot mi ngagkapsat Manong Nemi di salsalud-suden mi no apay nga adda asawa akas kinitatang, apay nga adda ama akas kinitatang, ken apay met nga adda ina akas kininanang nga sobra kano iti kinamartir na. Adda kang pailangang pagpada televentarya Manong Nemi iti may matangan mi no kasano ti ranggas ti amami iti inami. No kasta nga mabartek Manong Nemi tungpain na danugan na ni nanang ag-ikis tumet ni nanang akasumat ti man ag-ikis agpapaarayat kam tumet kadagiti karubang awamet tumarayat Manong Nemi. Huwag nagpagpakaasi kam tun kinitatang sardengan na ni nanang kinitun sardengan na ni nanang Manong Nemi mapamintumeten ararakupin ni nanang ngagsangsangit kadagsangsangit kami met nga talo kadsalsalot-soden mino apay kas jay ni tatang. Anyan launa yung tibasol ni nanang tapno may tulad na nga dangran. Dumawat kami ni tatang ti igatang ni ti arak ng awamat iti ni nanang. Una kumporme ti tatang yaman nga pakabasbasulan na ores ang kuma nga rumbeng nga dangran na kadawang kumamat ti rumbeng nga pakabasulan ni nanang. Mas asyan kami kini nanang kat maimulmuna ti gura mi kini tatang. Ngem ko na ni nanang, anak ko, saan kayo nga mangimula iti gurayo iti amayo. Amagit amayon tulata. Agbalbali tulata ni tatang iyo. Idaw-dawat tayo ni Apo Diyos. Nasapay kumata. Dinantun amut agbartek. Ludigit agtrabahon ton. Ken amunan ton nga ramiden ti responsibilidad na halatayo. Ni tatang tinaikamkamang iti lugar mi. Idinto taninanang kataga dito'y. Gabot alam manulaay nga balay iti nang baet iti balay mi ken iti balay dalulo ken ni lula nga ni lulo ken ni lula ket isu tinaganak ken ni nanang. Naikamang met dayo iti kakabsat ni nanang dete ti gapuna no apay nga awan iti kabsat ni nanang amang sakit kumaking kuana. Isu nga awan ti kaputbuteng ni tatang. Awan met ti mabalin ni lolo Manong Nemi. At kabutbuteng namat niya tatang uwan ang mga no iso ti madangran no kasta nga makibiyang ni lolo no be kastoy ti amami Manong Nemi nga responsable na ranggas sadut kan mamartek ininto taninanang Manong Nemi kat maysa nga nadungo nagsaya at nga ina gabot na sapa na kami nga sinusuruan Manong Nemi kadagiti trabaho ti uneg ti balay insuro na kami no kasano iti panagsinakit mi ngagkabsat. Insuro na kami Manong Nemi no kasano iti agdalos, agluto, aglaba. Ken amin-aminen Manong Nemi nga rumbeng nga isuro iti anak, babaen iti ina. Saan na kami nga pinagbalin nga pakong. Tado nga min digiti ina Manong Nemi dita nga Puerto de los Buenos nga di da kayat nga paglutwen ti anak da takakaasi kano di da kayat nga pagdalusen wano paglabaen ti anak da tahagang kano nga kabelan pa ng tina isulatan ti aglaba kadagluto so nga dahi talaunay Manong Nemi ti pagyamanan mimet kaninanang gabot ta talaga nga inaramid na ti obligasyon na nga kas ina kada kami nga duwang agkapsat nga babae so nga awanin ti problema no kas pagarikan ta awan ni nanang. Tasang kay bagahanan o ka Manong Nemi, anak ko. Ita, tanasusuruan kayon. Iti aming nga trabaho dito nagtibalay.
Uri no awanak ton. Awan ton ti problema. Nanang, apay ko na yutis ha. Apay ngawang kay kuma, papanan nyo. Basta, dito ti rason nyo apay nga nasapa kay nga sinusuruan nga agtrabaho. Kaputa, panawan na kamton, numao makay ti kasyang kinaranggas ni tatang. Anak, apay, ada ka di pangkip yung mamang talaw kini tatang. Kaputi kasyang kinaranggas na. Nanang, nukas pagkarikan tadaplano yung amang talaw. Agtalaw. Sa nga mabaling ay bati na kami kay ni Candy. Ni Candy nga kabsat ko. Masapol nga sumurot kami. So nga, inusan yun nga maanusan ni tatang. Agtalaw tayo. Ngayon pa palan tayo. Anak, saan nga rubeng agtalaw? Natat kang kanan niya bagbaga ni Lolo. Intel lang namin ang agenda kita yan da Lolo kini Lola. Panawan tayo ni tatang dito nga balay. Basta dito'y tayo. Galagsing-singbet kayo. Ag tinulong kayo ng kapsat. Ag sinakit kayo. Kaya awan ton ti problema kas magarikan. Taawanak ton. Gabuta kabailan nyo matan. Tek trabaho. Basta ag sing-singbet kayo. Kaya na. Saan nyo mabaybayan, ti Bagiyo? Aging nga nagturpo sa kon iti elementarya manunemi kaskasdi. Anaranggas latta ni tatang. Napya kumamit manunemi no amuna tagtrabaho. Ngam saan? Tayo kunada nga mangan maturong. Napya kumamit no saan nakabilin nanang no awanti maited ni nanang nga gatang nat arak. Yung maglakit din tarang agad ni nanang manunemi. Ado titarakan na nga native nga manok. Agtarakan pa kadila dumapay nga dingwen. Kadno kasta manunemi nga sumbro ni tatang agtilew mapan na ilako, agtilew mapan na paluto ket isot pulutanen da. Adamula ni nanang manunemi nagagit nga mula tinateng isuti pagnatngan na uno natngan na sana mapan imua mapan na ilako. Kadno kasta nga damat pagkurkurangan digitoy nga taraken ken mula ni nanang. Saan met nga naimot da Lulo kini Lula nga mangted nukas pagarigan ta at daawan kada kami akasapulan ni. Uwain manong nemi. Bagbagaan met nuka ni nanang ni tatang manong nemi nukas tang nalimpyo ti panunot na. Mundo, agtrabaho ka kumamit, dumakdakkel di kita anak ta. Ay naserbi ko matadakkel abagim no sa mo sa rin. Ay ka ba naumakan nga amang biyagan? Iso nga ron nga nag-asawa at ka nga agserbikan niya. Tilalakit kit iso ti breadwinner ako na. Ay, ano na amin. Baka makaraman ka maning kanyak. No kaya't ko nagtrabaho. Ngayon mo saan? No kaya't ko agbartek. No kaya't ko tanya man nakayat ko rabidek. Kawad di mang isuro kanyak. Manong nemi, iti na minsan nga panakaturog mi, matmaturog kami din manong nemi ngagkapsat. Iti pagkama manong nemi, nakariing kami kapo iti kanabtuog manong nemi. Ading, Candy, ano na jay? Kalpasan na manong nemi mangigmi, panagkikis kan panagsagit ni nanang. Ni tatang, kapkabilan naman ni nanang manang. Rimor kami ngagkabsat manong nemi, disled mi, kadito'y nga na'y matangan mi, no kasano nga pungut-pungutin ni tatang ni nanang manong nemi. Saan nang ibatan? Nanang, saan nyo mapungutin ni nanang? Tatang, ibatan nyo! Ngayon din namat ibatan manong nemi. Iti mo na agundaway na panunod ko nga naskenmet nga dangrak mo no isalakan ko ni nanang ko na.
Napanang iti kusina manong name ikit conforme dita ti mabaling ko nga alaen tapos nilikastak at may salakan ko lang ni nanang. Naalak manong name iti langdet. Langdet manong name isot inalak kalpasan na. Dito isot panang pangur ko iti bukod ni tatang bago. Naibatan na ni nanang manong. Isak matitasang munan. Ay may sakap ay ayop ka. Anay ko nanang. Ay sa mo dangran ti anak ta. Saklatan ti dangran mo do saklatan. Iti muna gundaway manong naming naramanak titong pa ni tatang. Tinaramid ni Candy manong naming akamsat ko, tinulungan na ni nanang nga nagtakder kalbasan na kunana kanya. Manang! Umaykan! Tumalo tayon! Agtaratay toy! Nay, umay manin tatang! Umaykan! Rabrabi manong naming nga nagtartaray kaming aggiina. Nga nagkamang iti balay dalulo kini Lola. Ganda nabuwak ti karoba. Di ti karoba manong nami kapungarod ti pigsa. Ti kis pukaw panagsangsangit kanda dumapay. Ni Lola manong nami tinangagas kadagiti sugat ni nanang. Idin to tadamat sugat ko manong nami. Bimtak ti bibig ko. Kaya po nagatiranggas ti amayon. Ay doy, di kang kanayon miti bagbaga kini nanang iyo. Ha! Di mo mit kayat, hindi kayat. Gagasawat na ka na dyan ang mundo. Tamo mit kinaloko ni mundo. Kaya yung sawin lolo. Dakisan nga tao, mamartekan. E di sagbing ang gasawat na kini nanang. Parang nabat kampay, di mati singpit kitab na nasayat kampay, di mata. Kunam lang siya sino nga nagagat, kunam lang siya sino nga nadungo. May di ko betan. Hanyo pa'y pulos na puutan nga nagbali nga na siya at nga asawa ti amayo. Tay di adan puut yo nagbalinan nga narangkas na dyan nga mundo. Amamang pa ibagbagami kini lola yo kini nanang yo nga talawan nan ta umay kayon dito ay jak man amo noon niya ti aday di amayo ta hanga matalhawan di inayo ay po di medlang nanang yo siga medlang minda di ka po na no apay kasto ti mapaspasamak yung agina nano tinalawan nyo kumanda dyan nga mundo. Ha? Awan ko maramidan nan. Datang. Ora lamida mitikasta. Saan tumad na sumarting ni mundo ko? Naging ka nga din nakamayawid. Ano? O may nakisukunan. Agad pinadas yung madeta. Di mo na puutang ang pinadas yung detan. Yung may nakisukunan ka nagkarkari. Nga din ang tudululitan. Nga man natin naramid na. Inuulit na lata. Kaslaita, naramanan na pa yung nga dinangaran ti anak mo, ngayon na. Kaya nga tinam na maimit ang marik na ni Avina. Anat marik na mapok. Kagurag na dyan nga tatang ko. Kaslaita kang ganahin ko ibagbaga ka na kayo. Saan ka nga mangimula, itigura yun ti amayo. Nalakala ko mga pilyan, no? Ambuti ka mga pilyan, tagbaling nga ma. Tsak kaya na pilyan ni tatang, nagbaling nga ma. Kahit ko nga sawanan ako. Ano nga gurahan, ti patay nga tao. Nangaro na kinitatang nyo. Naglipad yung awan ni tatang yung awan kay kumamat. Kahit may pag-umat, awan dito ang mandaan ti raranggas nga ma, kanasawa. Gusto na. Tuloy yung paturugan. Agad siyempre, yung tunubigat. Ang subli kay tumatmanin na dyan balayo. Makita yung tumatmanin na dyan nga demonyo. Kahit no awan dun di Bartek na. Santo nga na Bartek. Kunam tumanin isot ka aamuan nga kardero. Uwan nga rin lolo. No awan ti inom ni tatang nakasingsingpit mo. Ngam no kasta nga mabartek. Nako. Agabot matubungan di orat na iti arak. Kat dinan amot kukwenan. Agbalin nga demonyo. Marka demonyo nga ro di arak.
Iso nga dagiti agin inom iti arak nga sobra. Isu da dagito ibakun ko na nga demonyo. Manong nemi kabigatan na nagahawid kami nga giina. Kiti pakasdahawan mi manong. Ne? Nadalus mo tentero bayan manong. Nakikinita kami. Sinot nagdalos, sinot nagkaykay. Sinot din nanang. Ne? Bakano, adda karuba tayo nang nagkaykay. Awan sa bali anak ko, no sa ganit yun. Sige, dumanong tayo. Pati iti salas manong nemi na ornos na dalus. Iti kusina. Ken adan na luto nga makan manong nemi. Mundo. Ay, adak ti tilokod. Adak kagamen. Alakit na ureta nakaluto akon. Aginasar kayon, tamangan tayon. Nakikinita kami manin manong nemi. Diyos ko, sabi ko mata, agtutuloy na ito yung milagro anak ko. Bakamit no, naamiris ni tatang ti amin nanang, itay mausawan nga awan tayo, kat maligip na tinapasamak. So nga nagdalusan ti aglawlaw. Pinakan na pa siguro hindi titarakin yung manok. Kan nagluton, kan nagdalus. Ala, agirsar kayo rin anak ko. Tagalpasan na. Ay man yung to di tatang yun. Kabayatan na mangmangan kami manong nemi siyakti mo na nga nagtimat. Tang? Sorry. Napalik kay tilangdit itirabi. Malakip yo? Sumod na nga sakit di bukod ko. Apay talaga ka din nga di amot ararami din yun nakasta nga mabartag kayo. Nasakit apay nga nasakit di bukod ko kanak. Napanagkayang pinalik tilangdit. Kasano nga yung palik mo kit lang din. Duwag imak ka nang igama. Sa ko in tupak ka jay di bukod yo. Tagasano, di matinibatan ni nanang, ti panang pungot-pungot yung kakaasin. Sorry, Minda. Yung apay kami nakasjayak do kasta nga makaidungmak. Mundo, datamit nukat kang kanayon, may bagbagakin kakit. Ang ati, sobra nga panaginom mo. Matubungan ti orat mo. Kada dyan saan mo ko mga maaramid mo. Napindas man ito na ito kung dawit napanunot mo kasi kanti nagdalos kan nagluto. Namiris ko ngamin bakit anak ko na talaga nga madit araramid. Mamiris ko mo ito kasi takit naawanin ti inom ko. Ape ngamin nga Jack, sana ka mo pa nagtrabaho. Ape nga Jack, usa rin ti pigsak. Ape ngamin nga Jack anungan kan na aramid ti pagribagak. Ape ngamin nga ay sus, nakadado nga amin iso anak ko. Pakawanan da ka mayo. Minda, samot pa nga nalado ti amin ka tapno makapagbalbaliwak. Kadalaga matakasta. Abay niyo ta. Inakto kasaritan ni kompadre sa turta sumurtak to ti construction. Orita Lunes na bigat. Isunod ti pa nagtrabaho ko na. Nagsayatan na. Lakay nung kas pagarikan ta. Mapasamag ti kastang. Tang, sabi ko man tasan nyo ang angulang deta. Aramidin nyo ko ma. Dakam nga tamat din ti kararagsakan ng anak yo. Nung mapasamag ti pa nagbalbali yo. Nga saan kaiton nga uminom. Kanuray na uminom kay ti arak. No dito'y kayo balay nga uminom. Kan saan nyo nga ibubusin di may isang bilog. Guduwain nyo. Alaw na anak ko. Basta taramid ka talaga. So nga, sika, bina kas inauna, agsingsingpit ka, ipastag mo tagbasa. Manupay nga taon, sakbay nga graduar ka ti high school. Naggraduarak ton ta, palubos ta po. Ay, nasyat ka rin ito, basta.
Kat si kamat Candy, tatang ang Candy. Bakit ngamin Candy timbanagan ni nanang muking ka? Dulce ko mo Naimimas di dulce. Ni tatang met. Candy ken dulce di na kadagpatpada. Nasamsamid yo dulce. Ngam di Candy. Di Candy ket ko makapaper di tingipan. Ngam di dulce ket mayat. Ngalalala ipas nagtengor din timangan. Lakay. Anak ko. Ket agyaman ti kinapod Diyos na narunan no ipaipasun ti amayo iti panagbalbaliw na. Kadagdi si Marsarunong aldaw ken rabii manon nemi na panan nagtrabaho ni tatang ket gumatang latamet ten ti may nga bilog guduen na sakbay nga mangan kami. Ket ano po na tiragsakbin nga kapsat manong nemi tamang mangbipayan tila ilo datatang kininanang tapos aray aggargarik ninanang ang kuna ay namundo saan nga dita makikiyak dita kung kuna na nagkinita kamton nga kapsat kamaragragsakan kami manong makalawas sa kastoy manong uwen as in nga makalawas Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes ngamiti Sabado manong nemi. Rabiin. Aumad lang ni tatang. Tang, nanang, unak ko ba? Ni tatang, api nga aumad lang. Sabado itanak ko. Kasta di kita construction worker. Nagsweldo da, aginom da. Ni, katsang gadi nga datulag. Nga do'y, balay di nga paginuman ni tatang. Ngayon magabot sweldo akit nakiandi nga tamit Ngayon mala bareng no sumangpet tuwa sa nga nabartek mangantelatanan nako kalpasan na maturog kay ton tauray ni tatang yun. Ngayon mapauna yan manong nemi tanakariing kami nga kapsat iti makangig kami iti ikis. At ikis pa rin ni nanang, kabilin man rin ni tatang. Kasta ko ni Talisto mga kapsat ba nung nemi. Ngarim mo rin ti siled. Kat talaga kabilin man rin ni tatang. Ni nanang manong nemi. Kat mangmangin ko, ayap ka manglilipot. At lalaki, papatayin ko at lalaki mo. Naiparusisi manong nemi. Ni nanang iti panangidurun na kalbasan nga na Arabis na. Iti darupan na kumamanin manong nemi imbal et kon tibagik. Siya kong tidangran nyo tatang. Saan nyo kitang nangran ni nanang? Ulit na malasang akon. Siya kong tidangran nyo. Siya kon. Naglisi ka! Maglisi ka na kahit mo. Di mo kahit may ramraman. Naglisi ka! Papatayak na ito nga babae. Manglilipot. At lalaki na manglilipot. Awan ti lalaki ni nanang. Awan. Hindi ka talaga ka demonyo kayo. Natubungan manin ti arak iti oradyo. Ti oradyo ka na demonyo kayo manin. Talaga demonyo kayo nga asawa. Manong nemi da di manen tinangrugyan iti gulo. Saan manen manong nemi nga masurutan ni tatang timapan agtrabaho. Tay papilit na nata manong nemi nga dalalaki niya. Kaya nakit nagan-anos kami na tamat manen. Naging ka manong nemi nga dagturpusak iti high school. Nagpahala kami matmanong. Tayong karigatan ni nanang manon nemi iti nagtaraken iti baboy nga maparty. Iti panagpaalak, iti panaggraduar ko iti high school. Kat ni tatang manon nemi inawis na iti barkada na nagiinom da, nagpupulutan da.
Madama pa lang ti inumda manunemi dinagawi din di kiti imay nakipaala. Kung nakaniyak ni nanang kada kami ikini Candy. Anak ko, ikabaturukin. Daki nga na. Urahay nga malpas ti pa nagiinom. Datatang mo. Datatang iyo. Ano nga taman hindi mapasamak. Ito na ito nga rabi. Alala ka maturukin. Nanang, dagos nagparparik na kaniyak. Anak ko, nuwan niya mati mapasamak. Oretang, naggraduar ka niti high school. Hana? Oreta naggraduar ka niti high school, balasang kan. Vina, iso ang tibay bagak. Awang kumati sa baling aramidem na di magipasnek pa nagbasa mo di college anak. Di ka pala makiboy-boyfriend. Huwag nga adan sa amat relasyon nyo kini John. Inanang met, nagkaraduarang nga malaki ni John. Nasingad lang tunggal may sakada kami. Dahil talat relasyon mi. Tanawa nagton. Sana ka matanagan kabutam. Naisuro kay mat nga nasapa, idubing kay pelang kat insuro kundi amin-amin. Lananang, kapikas na sa uyo. Pawanan nyo kuma. Kapikas la. Uri awana kun kunayo. Baita ka man yan, kastaman ti mangmangin ko, iti naggraduara ti elementarya, iti naggraduara ko ti high school, kastaman ti bagbagayo. No, napanggip yung nga pumanaw, talawan tayo ni tatang, isurot no kami eh. No, sa dinuwan tayo nyo nanang, ada kami. Sa nakam ko mga ibati dito eh. No, daman panggip yung nga pumanaw. Basta nagsingsingbat kayo anak ko. Manong name yan daman yung dagas nga napasamak ka rin di nga rabi manong. Nagsipod ta. Nakariing kami manin ngagkapsat manong name. Hindi kastawan ni manin ti case di nanang. Hindi rumwar kami ti ayan ti sango ti balay. At dapat lang nakiti kaduha ni tatang nga giinom. Kat ipapabuya na manong name. Kada kiti pada na nga mamartek no kasano nga kabilin na ni nanang. Uwain manong name bimalaetak manin. Bimalaetak manin. Imbait ko manin tibagik. Iti nagbaitan datatang kininanang. Tapno siyak kunak tidangran ni tatang. Tangran na kumamit ni tatang idi manong naming ingawid dagiti pada ng arte. No itay dangdangran ni tatang ni nanang ket saan da nga igawid kan saan da nga anawain ni tatang. Ngimidi tapanggip na nga dangran ti amak manong name ison ti managkuti di kadua na nga kunat. Pare hamoy ramraman ng tanak mo. Nagsasangit kami manin nga giina manong name. Kada di nga rabi. Kit kabigatan na manong nemi, di makaring kami ngagkapsat. Naba kami ti kusina. Awan ni nanang. Nanang ayan nyo. Awamit ni tatang. Nadalusan ti aglawlaw, kan ti balay, kada naluto na pamigat. Napanangatan ni nanang, kastamatan ka ni tatang. Ate, edi sumrek kami manong name iti silid, dananang ka ni tatang. Kada nakitak nga yellow pepper manong name nga naiparabaw iti tokador. Edi kitahek. Surat ni nanang para kada kami nga kapsat. Minasak manong name. Kada kayo, Vina ken Candy. Pakawanendak anak ko. No da ito laingin tibatik nga pakamuan niyo. Nga awan akon iti danayo. Kasi iti kang kanayon kayo magbaga kada kayo. Yan tangakit darakil kayo. Yan tangakit idi insuro kun nuan niya di kitinasken nga ramidan niyo. Amoy yung tagdalos, amoy yung tagluto, amoy yung taglaba. Iso nga wanti problema.
nga mangpanaw ka na kayo. Tilaw daw dawat ko anak ko. Nagsingsingpet kayo. Ipasnak yung tagbasa ng runak yung kabina. Ag sinakit kayo, tinulong ko ag pinatay kayong agkapsat. Saan yung baybayan ti bagiyo? Ti salot natyo. Naragsak tulauna yan. No nasiyad ti bagbanagan nyo. Iba't patay kayo anak ko. Tada kayo ti biyag ko. Da kayo tinagsak ko. To'y mangipatpatay unay nga inayo. Minda. Agar arugos na kitiluwak manong nemi kabayatan nga basbasaak data nga surat ni nanang. Kadakidanggahin ni Kendi nga ading ko nagsangit kadagin narakop kami. Awanin ni nanang ate. Saanin nga nakaanos ni nanang? Ngayon sa dinot na banan na. Kanapay nga saan natangayin tugot. Abing timpati na ta ni nanang. Sinupay na ti nanang na. Oen manong name na pang kami nga dangos itayan ni Lolo kani Lola kalbasang nga talaga na panagnikan mi nga awanin ni nanang tawanin ti kaduan nga arwaten. Simbagamit tinapasamak. Kita talaga saan nga nakaanos ti nanang yun. Hindi ko mapailang ti kunakat. Eh mapo nagbaling nga sobrang at kinamartir ti inayaw. Kasano kam nga rodin Lolo, Lola? Pangalam mo pa iti pagbiag mi. Dumawat kayo ti amayo Baka na kami pa iti pagdawatan na. Baka na kami tidangran na naonited mi gagatag na tarak. Kan kasanon ti pa nagbasak Lolo, Lola. Kasano pa iti pa nagbasak ti college. At sino ti magpabasakan nga. Sa tino nga talaga tayan ni nanang. Apay nga binaybayan na kami, pinanawan na kami ni nanang. Kasano kang paitang ang kapsat, Lolo, Lola? Anong nemi ko na dalulo kani Lula nga awan kanot mabalin mi. No kas giant ti desisyon ni nanang nga saan nga nakaanos ket pinanawan na kami. Ngan talaga kang kanayon nga salsalud-sudon mga kabsat no apay nga saan na kami nga intugot. Kano sa dinuitan yan ni nanang. Iri sumangpit ni tatang ket sa pulan na ni nanang imbagami nga awanin ni nanang. Impakita mi pa nga impabasa manong nemi ti surat ni nanang nga naiturong kada kami. Nakigtuta kidag katawa ni tatang. Tan, maragsakan kay kadi. No marami dyan inayo ti simot ti sabali nga lalaki. Marami ko man ti mga sangpet ti babae dito balay. Tang saan nga tamat nga simot ti sabali nga lalaki. Ay, nga saan? Talagang nga lalaki din ayaw. Napimbiras ka tan biyag na kada dyan nga lalaki nga mitisyak. Huna. Nadya nga ta simurotan na nga lalaki kat saan nga hanga makaramantik habil. Nasing ba't siguro saan nga gininom? Maparagsak na gusto dyan ayo. Langit no deta desisyon din ayo di wow. Nagadot di ta di babae nga sangpad ko iti dito kamalay. Iso nga sang kay nga matalagan tawalin tinayo. Nga nadya nga minda. Iyalain kayo sa mali nga na. Baka na sing-singpet uno nagagagat nga ina. Kuan manong nemi kas laawan ti anyaman kani tatang tinapasamak ni naramid ni nanang. Iso nga, demonyan to demonyon sa talaga kung kunami tinakan mi manong. Yung saan nga nagaw-awid manong nemi ti manong aldaw ken rabii. Naging ka manong nemi nga dimtengen ti panag-enroll. Nebos maten ti bagasmi, awam maten a kwartami apulos manong. Dadadag po na no apay nga napanak na pakamang kadayan dalulo kini Lula manon nemi tapno di kasta. Kini bagakon nga kayat kot mapanag-enroll. Tayong kari di dalulo kini Lula manon nemi nga isulat makamo iti pagbasak. Tadakan numat iduldulin da a kwarta. Inikan na karod ni Lolo kini Lula manon nemi iti kwarta nga gastusek nga mapan-enroll.
Dito ay manong nemi nga nagkaskolaan kami matlahayin kay ni June. Nga kinaradwarak iti high school. Ken ni June manong nemi nga badpada kami iti kurso nga accountancy. Kumusta kan? Abi na. Kumusta ti biyag ti awan ina na? Si Kamet. Amom lang aro din nga siyempre narikan. Bagata dadalulo kini Lola. Kada kwardada. Agbimbitsyon ta ka di? Saan da nga penpensyon? Nga madalang iduludulin ta kwarta. Kadim bagata. Nakasagana da nga magpabasa kang ka. Ininanang mo nga talaga. Sa doon nga talaga dayan na. Diyan mo. Namaminsan kasla kagurak ni nanang ko. Tabi ako ng tikas ta. Muna. Di malag surat. Di naman lang. Abi nga bati na kamlatan. Binaybayan na kamlatan. Gabo nga tatakil kami. Insuro na kami nasapa. Babae niti arami niti unag tibalay. Gatawang ti mabalin mo ano kasta. Ori ta damod dalulo kini Lulayo. San na kayo nga baybayan? Uwen manong naimin no adda masapul mi ngagkabsat. Babang kamlat tamat mangibaga kadalulo kini Lula. Saan nga inpaybayso ni tatang manong naimi ti panangibagana nga mangisangpet iti sabali nga babae. Awamet manong. Tas yun nga ti mangayat kang kuana. Gano kasta manong naimi nga agawid ni tatang kat bakasyon at da kami nga agkabsat tas ang kam nga napan nagbasa. Hey! Bina! Tatang? Ang dad ka man ti kwartam? Tatang, pangalak mo ti kwarta? Nga pangalalam nga rin ti gatang mo ti bagas kanda dumamay nga kasapulan nyo. Alaman? Nga sidaan? Kan kang runan ti amin? Pangalalam nga rin ti pagbasa. Kat sa anak mo damang matad kang ka? Tang, awan ti kwarta. Kahit mong sakit di makabil. Tatang? Malagip mo no kasta nga dumawat ak ti kwarta kininanang mo. Kahit no saan ngamanted kat kabilet. Ita, sikat ti dawatak. Kahit no saan kamangted. Kahit mo ti makabil. Tatang padasan. Kadagito nga gundaway kat amu ka pilabigbigan nga ma. Kadagito agundaway kat malaglagip ko pa lang ti sao ni nanang nga saan ka mangimula ti gura. Kada kayo, gabuta ama kay turata. Ngaminti na ito agundaway tatang. Padasan na kadangran. Takitam. Taramitem na tangran ka. Ilunod ka. Ana? Ada nga na pumaiso di lunod. Ilunod ka tatang. Nudang ka na. Sige. Paramitin. Tikat kaawan konsensyam. Itakit dito awan ni nanang. Iso ko matirumbeng. Nga panangipakita yo. Nga ada. Panangipatigyo kada kaming anak yo. Imawan. Iso nga. Andiyan di klase yung nga tao. Demonyo kayo. Lumuna na. Sige, tarang. Sige. Ulitek. Padasan da kadangran. Ilunod kayo. Pagpintasan naman nung name kat saan nagbatlangan na itured nga dinangran ni tatang. Pimampanaw latan. Huwin. Pasaray agawid, pasaray saan, manong nemi, diaklamon sa dino papapanan na, pangpanganan na. No sa dino pangalalaan na, manong nemi, tiinuman na. Nalpas, ti first year, aging ka ti second year, manong nemi, wen, duwalangin nga tawin manong, agraduarak to, palubos ti hapon. Numanin sa lutsuda kadalulo kinin Lula, adamat lang pakwar tayo nga itultuloy yung itid kanya. Ay, awang problema na itabalasan ko. Mananga asin hapon Diyos. Ay, nga napigsakan pala kini Lola yo. Ha? Nga makapagtrabaho. Nga noan niya man dikiti arami din idininahanang yung agtara kendi dingwen. Kenda dumapay. Alagat
No nagagit ka da kwarta. Basta tinas ka na poket na pas nagkahagbasa. Neket nalpas mo ti doong atawan. Dila mamin ano. Huwag nga rod lolo, lola. Kaya tagamyaman kami kada kayo. Awat sa bali nga pagyamanan tayo no sa angan ni Apo Diyos. Kaya di may sangal daw manunay mi riing nak ni Candy. Na, manang ring ka. Tapay. Nangikuti radyo. Natay ka nun ni Tatang. Hala? Dito ko lang. Nangin ko nakalawlawag na nangikuti radyo ngayon padamag na. Raimundo Sebastian. Nabagko-bagkog kat natayan. Unya. Natayan ni Tatang. Pinatay dan ti Tatang ta. Ti amata-matang. Uwanan ni Tatang. Uwain manong nemi natayan ni Tatang. Kasla kahit kong ibabawi manong nemi di pa nang ibagak keng kuhan ay di nga ilunod ko. Ngayam saan ko mat ngayon lunod? Tadi nakmet din ang ran ngayon tuloy. Sigon ti damag. Dagiti matlahing kinainuman na manong nemi nga padan na nga mamartek. Iso kano manong nemi ti kinarambul na. Taluda nga na ospital. Ngam ni Tatang manong nemi ti grabe. Iso nga natay. Manong nemi babayan ti tulong metlang dadulo ken dagiti kalugaran mi. Neman sahik ni Tatang dito balay manong nemi. Napakamuan dagiti kakabagyan na iti lugar da ngem awang pulos timay. Huwan manong nemi naman pagasto ti kinadakis ni Tatang nagsangit kami. Kadidi tanay-tabo ni Tatang imay digitiya duha manong nemi nga iso ti may tudungan ng papatay kan kuan imay da nakiareglo. Tapno saan nga ituloy pa da Tatang uno lalulo kinilula ti mangipila iti kaso. Manong nemi sandamad gayam na bartek digitoy. Sinalik ni bandalang ti bagida. Gabuta ni Tatang kano tinangrugi ti gulo kinusunada na digitoy duwa manong nemi. Isuda manong nemi tinaggastos ka digitiya. Nagastos da lulo kinilula iti panakaimansayag kay panakaitabon na. Kanada pa inted da manong nemi. Nga nayon ti kaslabayat ti biyag ni Tatang. Tapno awanin ti darom nga may iuli. Kung namin nga ron ngagkapsat. At damad kahim sa sarbi ni Tatang niya. Pwede ko naman ti kasta. Candy, kita mo yun. Itatanatahin ni Tatang. Itala ka makaigam ta ti kwarta. Nga kasla naggapuking kuana. Manang. Awanin ti problema dalulo kinilula. Amang pabasa ken ka. Gabuta da kwarta mo nga kompleto nga paggraduar mo. Katsyak. No graduarak dumating high school. Sumuranok dumating nagbasa. Aging ka manong nemi nga dimtengen ti graduation. Imbes ko anaragsakak ngam dalidayak. Naragsakak ko manong nemi no anda ni nanan. Kad ko nadalulo kinilula. Naglaan ko matkasagit mo ay. 5 upatin nga tawen. Nagraduar ka balasan ko. Ang problema taada paalam. Asun mangabay kanya lolo. Kat siya ko na. Tas umrumad data sakit manin nilulam nga saan nga makapag na. Iso nga siyak taon. Ti mangabay kang ka. Into nagmartsa ka. Iso nga agsagana ka. Agsagana tayo. Iti dumtengan dayta nga aldaw manong nemi nagrubuhatak. Nagrubuhat kami ngagkapsat. Nagrubuhat mat ni lulo. Kanilula, nabati, manong nemi, kadigdi kakabagyan mi, isudan ti makaamu, nag-party, nagluto, manong nemi, tayin tuno, malpasan di graduation kat agawid kami. Adan tumatsang patan mi, manong nemi, nga kasla paalak. Iti eskwela, manong nemi, dandan ni mangrugi, iti programa. Tumrem lata, digiti luwak, manong nemi. Ate, apay na kasangit mo? Siya ka man ba graduar nga magsangit? Madadahil ta make up mo. Sa bagay, ora o make up mo, napinlas ka latang.
Tupatin nga tawin sipot awan ni nanang. Ni ay ni oy, ni surat nga sang kabirkis. Si bibiyag ka di bali ni nanang. Unas, saan natang malaglagi? Budong nga rin katakuan na di tatang nga si Mut sa bali nga lalaki. Alawan, sangit ko lakit ni. Gusto punasan mo talwam. Wag kami na po, kala di kagsang na kasla, wala punasan mo talwam. Madamdama pa yung manong name, mangrugrugin nga talaga, itkuldi nga anak ni Candy. Ate, tumalyaw ka. Tilikodan tayo. Tumalyaw ta. Abay, ni Nanang. Nanang ko na. Saan ka din ni Nanang dito umasasidag dito eh? Kasano ko ma? Kaiingas na lang. Ni Nanang. Samatik ni Nanang. Lolo, ni Nanang ka din Jay? Sina? Eh, makamakam na madlang. Ay, susapo. Ano kung mga baga nga makamakam na di sa anak ko mga nagsuksok at akaston. Itinulong aklatan ni lolam ko mga nagsagana di balay. Hanya? Ay, kita niya ba lang aturo rahim ha? Bina, inggamutin makiinarakop kininanang mo. Kaslasahan na ka mamati manunemi. Ngam ar-arakop ikaw ni nanang. Siya ka din ang peso nanang. Siya ka nak. Kinamakam kumitlahing. Tiamok ka dyak makamakam. Nagkapon nyo. Anyan na namin diyo. Eh na pa nang nagtrabaho dya abroad. Akas DH. Ha? Siyak matlang tinagagapuan na kiti pinagbasa yo. Kandi amin nga nagastos yo. Malaksit ati kwarta nga. Imbayad na ti biyag. Ti ama yo. Nag-abroad kayo? Wen. Dapi nga di yung pagpakam mo. Ninanang mita talaga. Dapat suspense na yung pakam ko. Ala ni nanang. Alala, anak ko. Siyak man lang timanghabay kang ka. Tang, umuna kayo latang gagawid. Dapat nung matulungan nyo di kita adad dyan nga agsagana. Alawan. Ala. Daka isi kang harod lang timanghabay ti anak mo. Uwatang. Umay ka nak. Tagabay ta. Agmartsatan mo. Siyak nga tanti kararagsakan nga anak nga agturpus ididede agon daway manong. Naman pa agar-arubos di kay tilawak kabayatan nagmarmatsa kami kaninanang nakaimbag nga ina. Manong Nemi. Yung sakripisyo na ti ado nga tawen nga ay madayo tap na lang may saganan na matlang tinamasakbayan ming anak na. Ano man pa awanin ni tatang Manong Nemi. Nag-arubos pa lang di kay tilawak. Hindi makakauli kami tintablado kin ori di umulog kami manong. Kaya nakaragraksak kami nga dimteng dito balay Manong Nemi nga ado di sumabat. Congratulations Vina. Ito trilagaro mi kang gamalasan ko ananusam gamanak anti gamanak angkel gamanak kasin. Manong Nemi nakaden namin matlaeng tiin nami. Kalbasa nga nagturpusak kay di kolegyo ket saan nga nagsubsubli pa iti abroad. Nangro na lang aro din di may pasak ti board ko ket agtrab-trabaho ako ni ti bangko. Tintuloy ni nanang Manong Nemi tinagtaraken ti dingwen. Isupay nga nayon Manong Nemi ti masapsapulak apang tulong ko kini ading ko. Tapno makapagturpos met. Manong Nemi aduman nga luwa tinagarubos idi kada kami. Kabayatan nga si bibiyag pa iti amami nga nagbalingan na ranggas kini responsable. Luwa, iti panawan na kami ni nanang nga di mi amo nga napanggahim nagtrabaho iti abroad. Ngay sumit lang tinangisakad Manong Nemi iti panagraduar ko. Ti ina nga para kanya kat isu ti kangrunan nga the greatest mother in the world. Nebat patang launay Manong Nemi ngenten Domingo kat kaaldaw manindig iti ina. Keng kananang advance happy Mother's Day kan. Dati nga rin ti pagkasalitak Manong Nemi nagagaman naklaunay ti anos mo nang ibasa kat sabi ko mata damat na ibatik nga adal liliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program and God bless. Tuyag yaman nga rin nga pagaya mo Vina Itilawag City. Thank you mat kang Gavina. Thank you mat kadagiti nagbuya kan nagdengeg. Pamakadak nga rin ang papagay mintong bigat sa balin tuman na pakasalitaan tinta ibasa. Kaya ito tipagay niyo Manong Nemi Ruiz. Babay na po.